le midi. Je vais le faire avec du poisson. C'est la base. L'accompagnement poisson grillé, un peu de pâte, ça était mérou braisé. Tout ça sont des trucs la semaine. Les restes de la semaine. Les conserver au réfrigérateur et chauffer pour les 50 minutes.
cas à 2000. Non, ben c'est bon pour moi. Il y a ce que c'est bon. Ça, là, bon. Voilà, tu as dit la